Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Kohima police khan pra tu hoile habitual chori kuri thaka, jun tu hoile kisim kisim laga chori hua laga cases khan tu hoile last 3 saal pra etu upor te hoile tahan pra arrest kurishe koina khobor pai ase. Tai khan pra eneka case te hoile charjon manu ke giraftar kurishe koina bi khobor pai ase. Etu arrest khan tu hoile ja kali laga din te hoishe, kuntu tu hoile Sechü Zubza pra ekta manu pra hoile complaint tu hoile file kurina thakishe. Complaint laga hisab te saal 2023 pra hoile etu accused khan pra tu scrap materials khan tu hoile, jun tu hoile loha tina khan laga, aru etu opor te automobile laga parts khan, engine components khan, batteries khan, aru alag alag kisim kisim ekdam important saman khan tu hoile business kuri thaka establishment khan te pra, kuntu old KMC dumping site te thakishe, tate phine pra hoile eneka chori khan bishi kuri thakishe koina bi etu complainant laga hisab pra eneka jankari paishe. Etu estimate amount kuntu hoile chori kura laga property khan laga tu 4 lakhs nishina thakishe koina bi tai pra khobor kurishe. Etu laga hisab pra tu hoile culprits khan tu jun tu hoile iron material khan ase, especially National Highway te chulai thaka, etu khan ke bi hoile jun tu etia four lane rasta khan banai ase Zubza te bi hoile etu highway project laga tu, etu khan laga iron materials khan ke bi hoile etu khan ke tahan pra eneka uthai laga bi bishi cases thakishe koina bi khobor pai ase. Etu arrest hoina thaka manu khan laga naam tu hoile Throngso Khiung Yim, 28 saal laga, tai tu hoile Shamator district pra ase. Aru Thangwalanglo, tai tu hoile 21 saal laga, aru tai tu Senapati Manipur pra ase koina khobor pai ase. Aru Kreseto Zuvecho, tai tu hoile 25 saal laga, aru tai tu hoile Kohima laga manu ase koina bi khobor pai ase. Aru ekjon tu hoile Rokozao Semao, tai tu hoile 20 saal laga, aru tai tu Chiephobozou district, jun tu hoile Kohima pra ase, tate phine pra ase koina bi khobor pai ase. Etu laga hisab pra hoile Kohima police khan pra tu case charge kuri kena etia tahan sob ke bi giraftar kurina investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. The National Highway Village Council Forum khan pra tu hoile kuntu hoile ekta umbrella body ase, 13 village khan tu hoile jun tu National Highway 29 laga four lane laga rasta phine thaka tu specially hoile tahan pra aji laga hoile phujir 6 baji pra 12 baji tak, mane din laga 12 baji tak tu hoile 6 ghanta laga etu hoile shutter down tu business establishments khan tu hoile tate phine tahan pra announce kurishe koina khobor pai ase. Etu protest tu hoile asol tahan laga locations khan kuntu Sovima, Unity Village, Thiliksu, Chekye, Ikeshe, 5th Mile Model Village, 7 Mile Model Village, Tenyephe, Kirha, Sotsulu, Kozabe, Diphupar aru Diphupar B te hobole ase koina bi khobor pai ase. Etu forum pra etu bi koise ki etu protest tu hoile asol tu juntu public khan laga outrage khan ase, especially juntu hoile arm attack khan tu Unity Village te May 23 te kurina thakishe. Etu laga opor te hoile etia tak bi hoile kanun pra bi giraftar kuribole etu juntu galat kari ase, tahan ke hoile etia tak bi dhuribole napari na thaka opor te ase koina bi khobor pai ase. Aru especially juntu hoile underground laga groups khan pra ceasefire monitoring groups te hoile etu khan ke misuse kura laga opor te bi highlight kuribole nimite ase koina bi tahan pra jankari dishe. Etu protest laga homoi te hoile etu locations khan te specially sob dukan khan te aru commercial establishments khan te hoile black flags khan bi display kurai dibo koina bi tahan pra jankari dishe. Tahan pra etu bi koise ki manu khan tu hoile etu protest khan kura tu etia tu hoile ekdam mon khushi napa laga karne ase, aru tahan tu hoile disappointment hua laga karne ase. Kile mane enika kisim kisim laga factions khan pra tu hoile tai khan logot te jai kena continue ena harassment kura tu hoile etu tu thik nohoi koina bi tahan pra koa ase. Tahan pra etu bi koa ase ki juntu hoile NHVCF ase, etu hoile 13 villages khan pra tu hoile juntu hoile consist kurina ase, hoile bi etu issues khan tu hoile pura Naga manu khan nimite ase koina bi tahan pra koa ase, especially hoile khali etu tu ekta jaga te ekla nohoi na pura Naga manu khan laga jaga te ase koina bi tahan pra hoile khobor kurina thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. 19 saal laga Kello Daoho pra tu hoile first ever Miss Universe Nagaland 2025 laga tu hoile final te jiti jaise koina janibole pai ase. Aru etu laga grand finale tu hoile Regional Centre of Excellence for Music and Performing Arts tate phine pra hoile huina thakishe. Etu hoile June 10 laga mane ja kal laga din te hoishe. Etia poila thaka tu hoile Miss Nagaland 19 year laga Anon Konyak tu hoile tai tu first runner up hoishe, aru 20 saal laga Tele Konyak tu hoile second runner up hoishe. Hoile bi winner hua tu hoile 19 sal laga Kelulo Daoho hoi kena ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.